Muai faatalofa atu i le paia o Samoa, le afio o lau Afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le Sui o Fono a Sui Tofia ma lou Faletua. Afio foi lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga. Afio foi le paia maualuga o sui usufono uma o le Fono Aoao Faitulafono le paia o le Palemene. Ia, o paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama foi ma o latou Aiga, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga i totonu o Samoa ia faapea foi le atunuu i fafo. Ia, faatalofa atu foi i le paia o le tatou atunuu i ona tulaga faalupeina, e le gata o Samoa nei, ia faapea foi atunuu i fafo. Ia, o se avanoa lenei e fai atu ai foi se faamatalaga a le Fofoga Fetalai e tusa ai foi o le faaiuga a le Faamasinoga Toe Iloilo, ia e pei ona i ai le faaiuga e pei ona silafia e le atunuu. Ia, e ao lava ona silafia, ia o le tiute lava ia faa-Palemene, e i ai Le Ao o le Malo e faapea foi le Palemia ma le Kapeneta ma sui usufono uma o le atunuu. Ia, o le latou foi latou lava tiute o le fausiaina lea o Tulafono aua le manuia o le atunuu. A o le tiute o le Faamasinoga, ia, o latou latou te faauigaina ia Tulafono ia e pei ona fausiaina e le Palemene. Ina i le faaiuga o le Faamasinoga e pei ona silafia e le atunuu, ia, o lea ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga o Talosaga Toe Iloilo, ia, po o le Court of Appeal. E uiga foi i se talosaga a le Fofoga Fetalai mo le Palemene o Samoa, ia, faapea foi i nisi o sui usufono e pei ona silafia i lona tulaga, ia, talosaga tetee, pei ona i ai le latou apili. Ia, o le mafuaaga o lenei faaiuga, ia, e pei ona silafia ona o le faaiuga a le Fono Aoao, ina ia faamalolo le tumau ai nei sui usufono e toalua e tusa o uiga le migao mo le 2 tausaga. Ia, ma ua faia le faaiuga a le Faamasinoga e faapea e ui lava ina umia ma faatino malosiaga ma le pule a le Fono Aoao Faitulafono i le tele o tausaga, faamalolo le tumau ai sui usufono e tusa ai ma aulape o ana Tulafono Tumau, ia aemaise foi Tulafono Pule ma tulaga aloaia o le Fono Aoao, ia, o ia malosiaga, ia, ma ia pule, ia, lea ua fai mai le finagalo o le Faamasinoga, sa tatau ona uluai faaee atu ma aiaia e ala i se Tulafono e pasia e le Palemene. Ia, i le faamalamalamaga atili lava o lea tulaga, ia, o lo o i ai nai aulape laitiiti o le tatou Tulafono o lo o i ai i le taimi nei, ia, ma o lo o finagalo le Faamasinoga ina ia faamaoti pea tulaga aloaia, ia, ma faaiuga fai a le Palemene, e faapena ona faamanino i totonu o se Tulafono e ao ona pasia ma aloaia e le Palemene. Ia, ona o lea la mafuaaga ua faapea ai ona faaleaogaina ai e le Faamasinoga o Talosaga Toe Iloilo, ia, le faamaloloina le tumau a nei sui usufono, ia, ma ua faatumauina ai foi nisi o sailiiliga o le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e uiga i totogi, ia, ma o lea tulaga o lea ua maea ona faatino e le tatou Malo, ia, faapea foi le Fono Aoao, ia, ma ua uma ona tuuina atu i ai. Vagana lava nai alauni o Komiti i sa auai ai ma nei sui, ia, o lo o faagasolo i le taimi nei. I le maea ai ona iloilo faamaumauga a le Palemene, ia, lea lava na maua ai e le tatou Ofisa, ia, e i ai le faatinoga o nei faaiuga sa faia e nisi o tatou Palemene ua tuanai atu, e pei ona i ai le faamalolo le tumau ai o le faaauauina o galuega a se tasi o nusipepa mo le 3 masina i le tausaga e 1986. Ia, sa faapena foi ona faamalolo le tumau ai ia nisi o sui usufono o le Palemene na faamaonia uiga le migao i le tausaga e 1990, ia faapea foi ma le tausaga e 2004, ia ma le tausaga e 2020, i lalo lava o nei malosiaga o Tulafono Tumau a le Palemene, ia faapea foi le pule ia ma tulaga aloaia a le Fono Aoao. Ia, e manino lava ma malamalama le faaiuga a le Faamasinoga Toe Iloilo mai le maea iloiloina ai ma o le Faavae, ia, o tatou Tulafono Autu lea, ia faatasi ai ma nisi o Tulafono na pasia e le Palemene, ia ma o lea ua finagalo ai e faapea o le lape lava o tatou Tulafono e mafua mai talu mai ona tatou tutoatasi, ia ma auai mai ai Pulega Faatonu ma Faigamalo, ia lea lava sa latou faaaogaina lava ma faatinoina galuega i lalo o tatou Tulafono Tumau, ia nai lo le faaaogaina o se Tulafono e pasia e le Palemene, pei ona o le faia ai o ni aiaiga faapitoa i totonu o le Tulafono o Pule ma Tulaga Aloaia a le Fono Aoao Faitulafono 1960, ia ma o nei tulaga, ia ua le atoatoa ai, e mafai ona pe afai e talafeagai ai, e manaomia lava le vave foia. A o talia ai la lea tulaga, ia ua faailoa mai foi e le Faamasinoga, ia, e i ai lava i le Fono Aoao Faitulafono le malosiaga e faia ai se faaiuga, ia e tusa ai ma tulaga ua faalavelaveina ai ana faaiuga fai i totonu o le Palemene, ia, ina ua mafai ona tagofia e le Palemene ia ni suiga i Tulafono e pei ona i ai i le taimi nei. A o tagofia e le Palemene i le 40 tausaga talu ai, ia, o mataupu lava e fitoitonu i mataupu tau le solia uiga taualoa, ia, ma mulimulitai lava faagasologa o le iloiloga o uiga o le le migao a se sui usufono ma malosiaga sa faaaogaina e le Palemene o Samoa i le i ai o le tuuaiga o le faia o ni uiga le migao a se sui usufono, ia ma o lea ua finagalo ma faamautu mai e le Faamasinoga o Talosaga Toe Iloilo ina ia aiaia loa le faaaogaina o ia malosiaga e ala i se Tulafono a le Palemene, ia, aua lava le manuia ma le lelei o le Palemene, ia, ma o lea ua i ai le faamoemoe e tatau lava ona ave i ai le faamuamua i lenei mataupu, ia, ma tagofia loa i se taimi vave. Ia, ma o le tulaga lena o lea ua faagasolo ai ia nei fuafuaga uma a le tatou Malo, aemaise foi o le Ofisa o le Fono Aoao, ia, ina ia faatino ia suiga. Ia, ma ou te faafetaia ai ma talia foi le faatonutonufolau ua tuuina mai e ala foi i faaiuga a le Faamasinoga e lua i nei mataupu. Ia, ma ua manatu foi, ia, o lea ua maea faia faaiuga i se tasi o mataupu faaletulafono, ia, ma o le a matua fesoasoani malosi foi lea i le faagasologa lelei o mataupu faa-Palemene, ia, i totonu o le tatou atunuu, ia, e le gata mo lenei vaitaimi, ia, a o le faagasolo atu mo a taeao, ia, ma le agai i le lumanai. Ia, o le mea lea e faamafanafana atu foi i le tatou atunuu, ia, atonu ua aoga foi lenei faaiuga ua tuuina mai e faatonufolau ai le tatou Palemene mo le agai i le lumanai, ia, aua lava se manuia o le tatou atunuu. O le mea lea, ia, o le tala lea ma le faamafanafanaga, ia, tatou agai i luma, ia, aua lava le lumanai manuia o le tatou Palemene. Ia, soifua ma ia manuia.